Mtima wanga ukukondwa mkati mwanga, pakuti yafika nthawi yozipatsa chinyuwani. Yafika nthawi yakuti nanenso ndifundule. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero ndi tsiku limene lili tsiku la phulusa, tsiku limene timayamba nyengo ya Lenti, ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Yoeli chapter cha 2 ndi meya 12 mpaka na 18. Salimo yathu tikunena kuti mutichitire chifundo chifukwa tidakuchimwirani. Mawu athu achiwiri ndi ankalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Akorinto chapter cha 5 ndi meya 20 mpaka na chapter cha 6 ndi meya 2. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera pa Mateyo chapter cha 6 ndi meya 1 mpaka na 6, 16 mpaka na 18. Tipemphere. Atate, mwa chifundo chanu mutilimbise mitima ife ananu kuti tiyambe bwino nthawi ino ya Lenti pakulimbana ndi zoyipa ndi kuyenda njira ya ungwiro. Tizivomera kuzilanga pakusala zinthu zina ndi zina, kuti moyo wathu ukhale wozilesa, wolungama ndi wochitira inu ulemu. Mwa Mwana wanu Yesu Khristu, ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha, amen. Mawu oyamba. Chauta akunena kuti ngakhale tsopano bwererani kwa ine ndi mtima wanu wonse. Mukusala zakudya, mukukhetsa misozi ndi kulira mwachisoni. Ng'ambani mitima yanu osati zovala zanu chabe. Bwererani kwa chauta Mulungu wanu, poti iye ngokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga, ndiponso wachikondi chosasinthika. Nthawi zonse ngokonzeka kukhululuka. Mwina mwake azasintha mtima ndi kuleka, ndipo azatisira madaliso. Madaliso azakhala ansembe zaufa ndi nsembe zachakumwa zopereka kwa chauta Mulungu wanu. Lizani lipenga ku Ziyoni, lengezani mwambo wakusala zakudya. Muyitanitse msonkhano waukulu, sonkhanisani akuluakulu, sonkhanisani ana, sonkhanisani ndi oyamwa omwe. Lamulani kuti nawonso akwati achoke mchipinda mwawo abwere. Ansembe ndi atumiki a chauta azilira pakati pa guwa la nsembe ndi khonde, anene kuti inu chauta alekeni anthu anu. Musalole kuti ena awanyoze anthu anu osankhidwa. Anthu achikunja asawaseke pomafunsana kuti ali kuti Mulungu wawoyo. Apo chikondi cha chauta chidayaka ngati moto chifukwa cha dzina lake, ndipo adawachitira chifundo anthu ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Abale, ndife akazembe a Khristu, ndipo tikulankhula monga ngati Mulungu ali kulankhula nanu mokudandaulirani mwa ife. Tikukupemphani m'dzina la Khristu kuti muyanjanisidwe ndi Mulungu. Khristu sadachimwe konse, koma Mulungu adamusandutsa uchimo chifukwa cha ife, kuti mwa iyeyo ife tisanduke olungama pamaso pa Mulungu. Sono popeza kuti ndife antchito ogwirizana ndi Mulungu, tikukupemphani kuti madaliso amene Mulungu adakupasani musawasandutse achabe. Paja Mulungu akuti, pa nthawi yanga yakukomera anthu mtima ndidakumvera, ndipo pa tsiku lakupulumutsa anthu ndidakuthandiza. Mvesani, ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu ali kukomera anthu mtima. Lero ndilo tsiku la chipulumutso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Uthenga wabwino. Pa nthawi imeneyo Yesu adati kwa ophunzira ake, chenjerani, musachite ntchito zanu zabwino pamaso pa anthu kuti akuoneni. Mukatero simuzalandira mphotho kwa Atate anu akumwamba. N'chifukwa chake, pamene mukupereka zachifundo, musachite mozionesera monga mmene anthu achiphamaso aja amachitira m'nyumba za mapemphero ndiponso m'misewu ya mzinda. Iwo amachita zimenezi kuti anthu awatame. Zoonadi ndikukuwuzani kuti iwo alandiratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukupereka zachifundo, dzanja lako lamanzere lisaziwe zimene dzanja lako lamanja lili kuchita, kuti zachifundo zako zikhale zanseri. Apo Atate ako amene amaona zanseri azakupasa mphotho.
Ndipo pamene mukupemphera musachite monga anthu achipamaso aja. Iwo amakonda kuyimirira ndi kumapemphera nyumba za mapemphero ndi pa mphambano za misewu ya mizinda. Amachita zimenezi kuti anthu awaone. Zoonadi ndikukuwuzani kuti iwo alandiratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukuti upemphere, lowa mchipinda chako, seka chiseko, ndipo upemphere kwa Atate ako amene ali nseri. Ndipo Atate ako amene amaona za nseri azakupasa mphotho. Pamene mukusala zakudya musamaonesa nkhope zachisoni monga machitira anthu achipamaso aja. Iwo amayipisa nkhope zawo kuti anthu aone kuti akusala zakudya. Zoonadi ndikuwuzani kuti iwo alandiratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukusala zakudya, samba m'maso ndi kuzola mafuta kumutu kuti anthu asaziwe kuti ukusala zakudya. Koma Atate ako amene ali nseri ndiye aziwe. Ndipo Atate ako amene amaona za nseri azakupasa mphotho. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndikunena kuti abale, mtima wanga ukukondwa mkati mwanga. Chifukwa yafika nthawi yozipatsa chinyuwani. Yafika nthawi yakuti nanenso ndifundule. Nyengo ino ya Lenti ndi nyengo imene timavala nsalu za pepo kusonyeza chisoni chathu. Nyengo ya Lenti ndi imene tikuyambayi, ndipo timayamba ndi kuzipaka pholosa kusonyeza kulapa kwathu. Ndikuzindikira kuti moyo wathu si wamuyaya koma ngobwereka. Baibulo limanena kuti phunzira kuwerenga masiku a moyo wako kuti ukule ndi nzeru. Munthu amene amaziwa kuti moyo wake si wamuyaya akamapanga zake zapansi pano amazipanga mwa nzeru. Akamakhala ndi anzake amakhala mwa nzeru. Salimo 90 ndi 112. Koma chuma chikakuchulukira ndi kukuchepesera nzeru zako, ndizijamapeza kuti munthu saona kuti zonse azazisiya, ndipo azayenera kuti akayambe moyo umene sakuziwa kuti kodi ukatha moyo unowu akakhala moyo wa mtundu chani. Ifeyo pa Chikhristu chathu timafuna kukhala ochenjera. Munyengo inoyi ngakhale chali nacho chimachita kuziwiratu kuti ino ndi nyengo yolapa. Chimachita kuziwiratu kuti ino ndi nyengo yachisoni. Nyimbo ya ulemu kulibe, zida zoyimbira nchalichi zimasinthiratu kulibe koza ngoma ti zimezo kulibe, zokobesera nchalichi zonse kuchosa. Zichito za nyengo imeneyi ndi kupemphera mwakatiti, kugwira ntchito za chifundo, kuziranga komanso kulapa. Ndi nyengo imene ndithu mpingo wonse umakhala kuti uli ngati pa maliro, pofuna kulumikizana ndi Ambuye athu Yesu Khristu m'masautso ake, kuti tizathenso kulumikizana naye mkuuka kwake kwa akufa. Komano chaka chino pamene ndinkasinkhasinkha za nyengo imeneyi ndinadabwa ndithu kuti mu mtima mwangamo sikuti tu muli mozaza ndi chisoni chokufa nacho. Ine kudabwa kuti mtima wanga sukumva kulemedwa kwa munthu wozazidwa ndi chisoni. Mtima wanga ukumva, sindikufuna kunena kuti ukumva kukondwa iyayi, koma nene kuti mtima wanga ukumva kutengeka. Mtima wanga ukumva kutengeka ndi nyengo imeneyi. Mtima wanga ukutakataka mkati mwanga ngati Yohane Mbatizi m'mimba mwa mayi yake atayenderedwa ndi Mariya. Zinandikumbusa ndipo zikundikumbusa Salimo 16 ndi 109. Akuti n'chifukwa chake mtima wanga ukukondwa ndipo mkati mwangamo ndikusangalala. Ndi chinthu chodabwisa ndithu, komanso chosowa mu nyengo ino ya Lenti kuti munthu uzikamva kachisangalalo kena kake. Koma sindikuchichula chisangalalo iyayi, chifukwa ena azadabwa nane kuti kodi awawa akuti akusangalala nthawi ya Lenti bwanji. Ine mtima wanga ukumva kutengeka. Mtima wanga ukumva kutengeka. Ukumva kachimwemwe kakutengeka. Mkatikati mwangamo ndikumva kambebe ka munthu woyembekezera zinthu zabwino. Salimo 130 ndi 106 kunena kuti mtima wanga umayembekezera chauta kupambana mmene alonda amayembekezera mbanda kucha. Mtima wanga ukumva kutengeka. Mwakuti munga mmene Ambuye Yesu anakuti ndinabwera dziko lapansi pano musakeze kuti ndinabwera kuti nzapereke mtendere, koma ndinabwera kuzayasa moto. Ndipo
ndi kulakalaka kuti ukanakhala kuti wayaka kale. Kulakalaka kumeneko ndikumva mu mtima mwanga, kulakalaka kuti nyengo imene iyi ibwere ndipo yabwera mu nthawi yake, yabwera nthawi yabwino. Kutereku siku la lero laphulusa mtima wanga watengeka nalo kwambiri, ngati mkwati woyembekezera kuvekedwa mphete pa siku la ukwati wake. Mafunso ambiri ndazifunsa kale. Kodi kupanda chisoni chambiri kotereku sikukusonyeza kuti kusakhala serious ndi nyengo ino? Kodi kutengeka kumeneku sikosusana ndi zimene timayenera kupanga mu nthawi ino ya Lenti ngati Akatolika? Kapena ndili ndi vutotu kuti m'malo momvera chisoni ambuye wanga, ine ndili very excited ndi nyengo imeneyi. Apa ndinakumbukira mawu a Hosea 6 ndi Maya 6 akuti, ine ndimafuna chikondi chosasinthika osati nsembe ayi. Ndikukumbukiranso mawu a Ambuye Yesu pa njira ya mtanda, tikamapanga njira ya mtanda, maonena kuti chisoni chanu sindichifuna ngati simusiya zoyipa zanu. Choncho ine leroli sindinabwere ndi mtima wa chisoni, sindinabwere ndi nkhani ya chisoni, koma ndafuna ndigawane nanu abale ka excitement kameneka. Ndigawane nanu Salimo 29 ndi Maya 6 chimene mtima wanga ukumva, ukuvinavina ngati likonyani, ukuvinisika ndithu, ndipo ukuvinisa zonse za mkati mwanga ngati mwana wa njati. Pa 2 Korinto 6 ndi Maya 2 akunena kuti ino ndi nthawi yabwino. Pamenepo akuti ino ndi nthawi yabwino, chimenecho ndi chimene chikudumphiza mtima wanga. Ino ndi nthawi yabwino, chimenecho chimene chikundimvesesa kutengeka kuti ino ndi nthawi yabwino. Ndikufuna kuyang'ana nyengo ya Lenti ngati mpata wanga umene wabwera kuti ndizipase chinyuwani. Ndafuna kukumemezaninso ino abale kuti nanu mitima yanu ikhale yoyaka ndi chilakolako, itengeke nayo nthawi ino ya Lenti ndi kuyimvesa ngati nthawi yozipatsa chinyuwani. Tikunena kuti ndi nthawi ino kuti nafenso tifundule. Nafe tifundule mukuizo wa njoka mmene machitira kuti ikakhalakhala nthawi zina zake imazachosa chikhungwa chija ndi imazaoneka yanyuwani. Inuyo mukuziwa kuti tili lino ndi dziko lapansi. Ambuye Yesu ngakhale adatikonda koposa, koma mu pemphero lake ananena kuti sindikuwapempherera kuti muwachose m'dziko lino ayi, koma ndikuwapempherera kuti muwateteze. Dziko limene ndi dziko limene ukangoyenda pang'ono umatuwa. Inuyo mukuziwa zimenezo. Ndi dziko limene ukangovala chovala kawiri katatu chada. Choncho ifenso pamene tikugwira ntchito zosiyanasiyana timatuwa, mzimu wathu umatuwa. Ena timayamba kuthimbirira. Munthu wabwinobwino mwa iwe mmakhala kuti mwalowa timakhalidwe tonyasa tinatake timene ukatiyang'ana suziwa kuti talowera pati. Umenewo ndiye moyo wa dziko lapansi. Masiku akamatha ngakhale mphamvu zako zochitira zabwino zimachepa, zimakhala ngati zikuzilala. Limenewo ndiye dziko lapansi. Umasendera kufupi ndi zija zimene manena Paulo zijauna kuti zabwino zimene ndimafuna nditapanga si zimene ndikuchita. Mwina wayamba kumangopsa mtima zosaoneka bwino, waloweza mowa moyipa muja kuti wayamba kuonongesa ngakhale ntchito yako yomwe kapena banja lako. Waloweza zibwenzi mwakuti moyo wako ndithu wasokonekereratu. Kumachita kuona kuti olotu ndili wachinyamata chonchi koma ndikuoneka ngati ndatha basi, sindili mwakalenso. Umalira ngati Davide kulirira Saulo ndi Yonatani kuti kani amphamvu amagwa chotere, kani amphamvu agwa chotere. 2 Samuel 1 ndi 19.
aliyense mwa ife nthawi ikamapita amafwifwa. Aliyense mwa ife moyo wake wathupi, moyo wake wauzimu, masiku akamata umaguga. Nane ndikaziyang'ana nkuona kuti kutha uku nkazisunzumira nkumaona kuti msuzi ndithu kumeneko. Tizinthu tiwiri titatu talowa pansi moyo mwanga. Ndipo ndikudziwa kuti inunso tizinthu tiwiri titatu talowa pansi moyo mwanu ndi zakazi. Komano kubwera kwa nyengo ya Lenti kumene tikuyamba tsiku la phulusa lero kukundipasa kachiyembekezo kuti nditachita bwino zonse za munyengo imeneyi, yayi ndiphukiramo mosakayika, ndiphukiramo mosakayika. Nyengo imeneyi ya masiku 40 ili ngati nyengo imene ndikutumizidwa ku kampu, ndikuchosedwa mmoyo wa siku ndi siku umene ndauzolowera, ndipo kuzera mukusala zakudya, kugwira ntchito za chifundo, kupemphera, kulapa, ndikubindikiritsidwa kuti ndikaphukirenso. Inunso muitenge nyengo imotero kuti ndi nyengo imene mukuchosedwa mmoyo wanu umene mwauzolowera, ndikukayikidwa kukachire kwina kwache kukachipululu kwena kuti mukaphunzire moyo wina. Kuli ngati Ambuye akufuna kuzera m'miyambo imeneyi kuti andibise muphodo mwake. Isaiah 49:2 andibise muphodo mwake, inunso akubise ni muphodo mwake. Ndi nthawi imene chauta akunditengera pambali ndikukandisulanso. Akutengera ninu pambali ndikukusulaninso ngati movie wakuthwa. Lero siku la phulusa ndikulowa mukampu. Inunso lero siku la phulusa mukulowa mukampu. Monga player amene akufuna kuzawina golden boot, ndachivomera kulowa mukampu imeneyi. Ndikuchita training mwakatiti mpakana ndolese kuti ndajaira. Imeneyi ndiye nyengo ya Lenti. Paulo akunena kuti ndikamatamanga ndimathamanga monga munthu amene akudziwa komwe walinga. Ndimazunza thupi langa ndikuligonjetsa kuti likhale ngati kapolo wondimvera. 1 Korinto 9:25. Kuyipa konse tikukuona nziko lapansi pano nkhani yake si inatu ayi, kulephera kugonjetsa thupi. Anthu amene matupi yawo ali ndi mphamvu kwambiri koposa mizimu yawo. Ngati ndinu chidakwa mmafuna mutasiya koma zimavuta, nkhani yake si ina, thupi lanu lachuluka mphamvu koposa mzimu wanu. Ngati ndinu wadyera kumangofuna paliponse musolole olomuli nazo zambiri, nkhani yake si ina ayi, thupi lanu lachuluka mphamvu koposa mzimu wanu. Ngati muli ndi zilakolako zimene zimakusowesa ngakhale tulo, ndipo mosafuna mukuzipeza nokha muli ndi zibwenzimbwe, nkhani yake si ina, thupi lanu lachuluka mphamvu koposa mzimu wanu. Koma musadandaule, simuli nokhayi, inenso ndili nanu momo. Ndipo limodzi nane tiyeni tilowe mukampu imeneyi ya masiku 40. Cholinga chathu tichepese mphamvu za thupi lathu, kwinaku tikonjezera mphamvu za mzimu wathu. Tiubwezere mzimu wathu pa mpando wa udriver. Mawu a m'buku la Yoweli chapter 2:12-18 akunena kuti timemezane inu ndine. Siku la phulusa ndi siku lomemezana. Kandi pa banja panupo mumemezane, mupange program. Kandi kumphakati kwanu siku la phulusa ndi siku lomemezana. Kandi pa chinzanu ndi siku lomemezana. Kodi aisei tipanga chani? Tonse amene tili mavuto ofanana timemezane ndi kulimbikisana pa ntchito yathu yoliyenga thupi lathu mafuta ndi kumwesa mzimu wathu mafuta amenewo, kuti thupi lathu lija lichepe, mzimu wathu ukule. Ndi siku loliza lipenga ndikuuza azinzathu, ndikupangana, ndikuuza nacho chita.
Banja mwanumo kodi kusala kuyenda bwanji munyengo imeneyi zimenezo mpanganiranetu lero siku la phulusa. Kodi kulapa tikachita kukatenga wansembe abwere kunyumba konkuno zimenezo mpangane lero siku la phulusa. Kandi zosala zakudya tipanga bwanji mupangane lero siku la phulusa. Chifukwa ifeyo tayamba kale kuwerenga masiku ndipo mukampumu tikhala masiku 40. Akukamba mawa aja kuna kuti siku la chipulumutso ndi lero kulibeza mawa. Nyengo imene ikundipasa kunyadira, ikundipasa kuchalira chifukwa ndi nyengo imene ifeyo amene titayizitengere zinthu zi serious. Ndi nyengo imene tikupulumutsa sogolo lathu. Ndi nyengo imene inu mukupulumutsa sogolo lanu. Nyengoyi ndi masiku 40. Masiku okwanira kupha zizolowezi zoyipa zimene zikuyika sogolo lathu pa chiopsezo. Masiku 40 ndi nyengo yokwanira yolowera mchipululu kuzikonzekeresa kukasuwa ngati njoka. Nkukabwerako ndi chikopa cha chinyuwani chobiriwira. Mtima wanga ukumva kunyadira kuti yakwana nthawi ndifundule, nanenso ndifundule. Ndichose khungu lakale ndikumera khungu laso pano lase. Kungokhala ngati uyu mmantindani na amani atakabwandira musinje wa Yorodani akuti anabwerako ndi thupi lase ngati la mwana. Ifeso tolero nyengo ya Lentino tikufuna kuti tikabwandire ka 7 musinje wa Yorodani, ndipo pomatulukamo tikabwere ndi thupi lase ngati la mwana. Yakwana nthawi ndisosole nthenga zanga ngati chiomba nkhanga kuti ndimere nthenga zasopano zokongola. Zala zakuthwa zothatinana ndi adani yanga, muno wakuthwa wojomphera amaliwongo. Ndikuziwa, ndipo ndikuziwa kuti ndisowa kulowa m'masauso kuti izizi zitheke. Ndisowa kuvala zilimbe kuti zimezi zitheke. Ndipo ngati inu ndi ine tikufuna kuti zathu zitiyendere, tilowe munyengo imeneyi ndi cholinga. Osangolowa mweya ulowemo ndi cholinga. Ndikufuna kuti ikapata masiku 40 amenewa ndikhale nditapanga zakuti. Kachiwiri tilowe munyengo imeneyi ndi mtima wolimba wosabwerera mbuyo. Ambuye Yesu adatsimikiza zopita ku Yerusalemu ndipo chidwi chake maso ake analunjika ku Yerusalemu. Luka 9:51. Ifenso tilowe munyengo imeneyi ndi maso olunjika ndi mtima wosabwerera mbuyo. Tilimbise nkhope yathu ngati mwala, Isaiah 50:7. Kuti chimene ndikufuna kupanga ine mpaka chitatheka. Zokokera mbuyo zimo zambirimbiri tikumana nazo ndithu. Ofuna kuti nyodola, ofuna kuti kokera mbuyo alipo. Ofuna kuti tisatuluke m'matope amene tilimowa alipo ndipo atiseka. Tioneka opusa ndi osowa chochita. Koma limbikani phazi abale, limbikani. Thupi silophweka kuligonjesa. Koma masiku 40 amenewa ndi okwanira kuigwesa nyumba imeneyi ndi kumangapo yasopano yokongola ndi yokondweresa Mulungu. I'm very excited. I'm very excited to enter this season. Inunso muzichiyembekezera chimenecho ndi mtima wosangalala kuti apapa talowa munyengo yoti nafenso tikafundule. Nafe tikafundule. Yakwana nthawi yoti nanenso ndipereke nsembe ya thupi. Ndikasinzina ndikulumira mano zimene zizitheka ndithu zitheka. Chikufunatu ine ndichi chimene utenga wabwino uja wakunena kuti sindifuna kuti madaliso amene Mulungu adandikonzera ndiwasanduse achabe. Akutero kuti mawaja madaliso amene Mulungu anatikonzera tisasanduse achabe. Paulo yera akutero mkalata yake kwa Akorinto. Ndigwirise ntchito nthawi imeneyi imene ndi nthawi yomwe Mulungu akukomera anthu mtima. Chinthu chilichonse chipanga nthawi yabwino chimayenda. Masiku 40 amenewa ndi amene powaphatikiza akutchedwa kuti lero. Akutchedwa kuti lero. Sindidikira mawa, koma mmene ndayamba chonchi
chimene ndakonza kuti ndichichite ndichichita mopanda kunena kuti haya ndipanga mawa. Mulenti mulibe mawa. Mulenti muli lero basi. Musane kuti ndiyamba kusala mawa, ndiyamba kupanga chakuti mawa, kolapa ndipita mawa. Mulenti mulibe mawa. Mulenti muli lero. Kupweteka kumene ndizimva munyengo imeneyi ndikupirira chifukwa chimene ndikufuna ine ndikufuna ndifundule. Inunso mupirire zimene mungakumane nazo mmenemo chifukwa nanunso mufuna mufundule mumere mnofu wa nyuwani. Mulenti mulibe mawa, koma ndikukondwa ndikumva kukoma kuti ndikulowa mukampu imeneyi. Ndikazipereka mene ndingaziperekere, inunso mukazipereke mene mungaziperekere. Pomata masiku 40 tikatuluke titafundula, tikatuluke titasuwa, tikatuluke tili ndi chikopa cha nyuwani. Ndikufuneni zabwino zonse munyengo imeneyi. Ambuye adalise ntchito zanu za nyengo ya Lenti. Munali ndine Elizeo Bambo Nthalika, dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.